Fodbold nu, jeg gider ikke. Nuummi arsaattarfissuarminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqilerparput, aajuna takusinnaavarput arsaattarfissuaq qulaaninngaanniit qorlooqqingaatsiartoq. Aajuku unammisut immikkoortup aappaanut piareerlugit, tassa B-67 tungujortunik kiatillit sisamaaqqapput, G-44 aappaluuttut qaqortunik ammut titarnillit kiatillit ataaseqaqqapput. Minutsit 45 kingulliit pissanganassapput qanoq ingerlasoqassanersoq. G-44-miut aallartitsisuupput. Aputsiaq Olsen siumut. Arpatassippaa Pavia Mølgaard ingerlaannaq kisianni. Ala. Sinaani dommeriusoq Allan Eriksen nappaavoq utaqqisimasaq Pavia Mølgaard, taamaalillutik frispark B-67-imut. Dommeri Daniel Jakobsen siggappoq. Aputsiaq Birk. Frisparkilerpoq Niels Svanemut. Tassa uani unamminermi Daniel Jakobsen dommeriuvoq, sinaani dommeriullutik Aputsiaq Larsen aamma Allan Eriksen. Dommerit sisamaalluni, sinaani aqutsisoq Michael Egede Jensen. Aputsiaq Birk siumut. Patrickimut. Tunniuteriaraluarpaa. G-44 arsaq tigoqqippaat. Målimiittuat. Orla Isaksen Mølgaard. Qutsiakkut. Sakuratsimut. Niels Svane. Paviamuinnarlugu. Assa Aputsiaq oqimaappasingaatsiarpoq. Aporlugu annernassaaq. G-44-miut målimiittuminnut tunniuppaat, Orla Isaksen Mølgaardimut uterteqqillugu, qeqqanut tunniuteqqillugu, kisianni Patrick Frederiksenimit arsaq siulliuffigineqarpoq. Carsten Møller Andersen siumoriaraluarpaa, kisianni siulliuffigineqarluni. G-44-miunit peerneqarpoq. Naqqaniit B-67 tunniutilerput Niels Svane, qeqqanut Niklas Thor Larsenimut. Niklasip siumut qutsiakkut talerpimmut Ari Hermannimut. Ari Hermann nummer 4-mit Karl Frederik Grønvoldimut. Qaamerpaali Ari Hermannip, Arip qeqqanut, tassalu tunniutingajaakkaluarpaat, kisianni suli arsaq tigumivaat B-67-ermiut, kisianni Morten. Nummer 14 Ilasiannguaq Martinsenip arsaq siulliuffigalugu. B-67-iminngaanniit reservit kissasserput sisamat. Suu. Takusinnaasakka malillugit Peter Knudsen, forsvar qeqqaniittartoq. Assa, Ari Hermann, torrallagullu iserteriaraluarpaa målilli qulaatilaannguarlugit. Taava Norsaq Mathiussen isertinneqalerpoq. Taavalu anisinneqarluni Carsteniusimassaaq ilimanarpoq. Suu, aajuku paarlaalerput. Aap. Takanna aniartorpoq Carsten Møller Andersen. Norsaq qangarsuarli takuarput. Suu, tassa ukiorpaaluit B-67-imi aamma GM-eqataasarpoq aamma arlaleriarluni pissartanngoqataanikuuvoq. Suu. Siuatungaani sukkallunilu sukataallaqqikkamik aamma. Niaqqumi, suu, timikkut nukittungaatsiartarpoq. Suu. Arsaq siulliuffigineqarpoq Patrick Frederiksenimit. Talerpiata tungaanut Hans Bromarstedtimut, Hansip qeqqanut Ari Hermannimut, kisianni Knud Brandtip arsaq siulliuffigalugu siumut. Sakuat Zeeb Aputsiaq Olsenimit tunniuteriaraluarpaa kisianni Aputsiaq Birkimit arsaq siulliuffigineqarpoq. Knud Brandtip. Brandt. Suaarlugu piata tungaanut. Brandtersuugami kakkangaatsiarsimassaaq. Siumut. Kisianni B-67-ermiunit siulliuffigineqarpoq. Patrick Frederiksen, Niels Svanemut, Niels Svanep Terpimmut, Ari Hermannimut, Ari Hermann. Hans Brummer Steenimit ikiorneqarpoq, ingerlaannarlu. Norsaq Lund Mathæussen tuneriaraluarpaa, kisianni G-44-miunit siulliuffigineqarluni. Siumut peerneqarpoq Pavia Mølgaardimut. Paviap niaqquminik tuneriaraluarpaa Ilunnguaq Broberg, kisianni animmat B-67-ermiut indkastertussanngorput. Tassa minutsit 50-ingajaat ingerlareerput, B-67 4 sisamaaqqavoq, G-44-kkut ataaseraaqqasut. Nillertilaarmat soorlu qaqqami inuit ikiliallattut. Suu. Ilaa seqineq tarringajakkami pujungajalluni nillertinnikuugami. Pavia Mølgaard. Periarfissarsiorpoq. Nummer 24. Thomas Abelsen, talerpimmut. Periarfissarsiorput. Kisianni B-67-imit siulliuffigineqarluni ingerlaannaq Patrick Frederiksen. Arsaq qeqqanut. John Louis Brobergimut, John Louis siumut. Frederik Funk arpatassillugu. Frederik periarfissarsiorpoq. Suu. Kisianni assanneqarpoq. Suli Ari Hermann. Ja, Ari Hermann. Qeqqanoorpoq. Frederik Funkimut, Frederik Funk utimut Patrick Frederiksenimut. Qernerlullugulu Patrickip arsaq suli Frederik Funkimit utertinneqarpoq. Morten Gade Nystrupimut. Aana, John Louis aamma periarfissarsilluni isertitseqqippoq. Suu. Uani utaqqisoringajakkaluarput. Uani aamma Norsaq aamma takusinnaavarput frisparkiliorunaraluarpoq. Niaqummitsereertoq. Aporamiuk. Soorlumi målertinngikkaat, ha? Målerpa? Takanna aajuna arriitsinnaarneq takussaaq, naa. Uani isertitsereertoq takussaaq, naa, ja. Norsap aporamiuk. Suu. Eqqaariikkatsitut. Ja. Nukittungaatsiarami. Suu. Oqimaalluni. Naamik, måli atortinneqarpoq. Ja. 5-1. 5-1. Takanna annersimagami suli palungavoq. G-44-mi Knud Brandtiunerpoq. Naaqutaq unitsinneqarallarsimassooq dommerimit. Daniel Jakobsenimit. Aatsaat takanna assinniarsarivoq. Tassa minutsit arfineq-marluk immikkoortup aappaani ingerlareerput. B-67 tallimassaanik isertitsivoq. G-44 suli ataaseqasut. Soorluuna Ilasiannguaq. Ja, Martinsen. Aap. Tassa. Målertoqaqqissanngilaq. Kisianni immaqa oqaatigisinnaavallaanngikkaluarpoq B-67-ikkut måli taama amerlatigisaq atorfissaqartikkaa, kisianni målit apeqqutaaleriaannaapput nalunartoqaqaaq. Suu, naligiittoqassappat. Suu. Kisianni qularnanngilaq immaqa semifinalikkunnut ingerlaqqikkumaarput. Pisussaaneq qanoq. Tassa inissat taakku sisamat semifinalimi arlaannut immaqa oqarsinnaavugut favorit. Suu. Annerpaapajaarput ukioq manna. Tassa ukiut kingullerni unammissutigineruaa immaqa G-44 semifinalikkunni G-44 Nagdlunguaq, IT-79, B-67-ikkut. Suu. Taava Malamukkut aamma takussaallattaanikuupput. Suu. Ukiuni kingullerni qulini. Suu, kisianni ukioq manna anguniunnermut peqataannginnamik. Suu. G-44-miut arsaq peerpaat siumut Aputsiaq Olsenimut. Arsaq B-67-imit kisianni siulliuffigineqaraluarpoq Aputsiaq Olsenilli aamma siulliuffigeqqillugu. Assersorneqarpoq Niklas Thorleifsenimit aamma. Arsaq Aputsiaq Birkimit. Talerpiata tungaanut tunniullugu. Ja, Patrick Frederiksenimut. Qanut. Nummer 7. Steve Broberg. Frederik Funk. Sinaanut. Morten Gade Nystrup. Saamiata tungaatigut ingerlaarpoq. Arsaq paarinnarpaa, isertillugu. Ungasianik, torrallappaa. Målimiittoq. 25 meterimiik immaqa. Periarfissinngillugu. Ungasingaatsiartumik. Tikinneqanngeriarami, iserteriarami inissilluarlugu. Suu. B-67 nummer 4, Morten. Minutsit 10 immikkoortuarpaani ingerlareersullu. Immikkoortuarpaani B-67 isertitaasa aappaat isertillugu. Morten Gade Nystrup, B-67 arfinilaartippaa. Tavia Mølgaard, talerpiata tungaanut. G-44 saassussipput. Ulrik. Talerpiata tungaatigut. Ingerlaartillugulu sinaatigut. Morten Nystrup. Gade Nystrup. Sapeerlugu sinaanut. G-44-miut paarlaalerput. Aniartorpoq nummer 9, Pavia Mølgaard, så isilerlunilu nummer 17, Lukas Svendsen. Inuusuttuarunngorpasippoq. 2002-mi inunngornikoq isertoq Lukas Svendsen tassa. 16-iinnarnik ukioqarsimassaaq. Indkast, G-44. Arsarli animmat. Målspark, B-67. Brian Rosing Kleist, ingerlaannaq siumut. G-44 arsaq tigoqqippaat. Inuusuttoq, qaangiuvoq, marluk, alaavik, isiginnaavilluni qaangeraluarpaa. Suu. Imaattarput. Suu. Aputsiaq Birk siumut, Frederik Funkimut, ingerlaannaq. Frederik Funk qeqqata tungaanut appakaanniarsarivoq. Talerpiata tungaanut Ari Hermannimut. G-44 taarsiivoq. Utaqqisimammat. Anilluni nummer 9, Pavia Mølgaard, iserpoq. Naamik. Ingerlaannaq. Lukas Svendsen, nummer 17. Lukas Svendsen, ingerlaannaq. Aajuna. Ari Hermann annersimarpasikkami. Nanertippasikkami aamma. Suu. Illertumik. Tunuaninngaanniit. Neriussaagut annertuumik ajorusersimassanngitsoq. Siornermini annersimagunarpoq. Minutsit 58 uani unamminermi ingerlareerput. B-67 siuaqqallualaarpoq arfinileqaqqalluni. G-44 taasaraqasut. Minutsit 60-ingajaat ingerlareersut. B-67-ikkut arsarneq aquppaat, taama oqaannarsinnaavugut. Aamma anguneqarnissaat ilimananngilaq. Taamaakkaluartoq unammineq ajunngitsumik naammassisariaqassavaat G-44-kkut skadertoqaratik unamminerit tullii pingaaruteqaqimmata. Unammisussaavaat G-44-kkut aqagu Eqaluk 54. Suu. Tassa ullumikkut taakkua Fredput. Suu. Ari Hermann aajuna aniartorpoq. Soorlu una taarserneqartussaassasoq ingammik eqqarsaatigalugit unamminerit tulliit ila. Suu. Ajunnginniassasoq. Suu. Singernermiut annerunarami. Isertinneqalerlunilu Christian Knudsen. B-67-iminngaanniit. Minutsit 60 ingerlareerput. Christian Knudsen qeqqanut isertinneqarpoq. Soorlu una aqitaava aninerani Niklas Thorleifsen siuallatsinneqartoq. Talerpiata tungaanut. B-67. Arsamik. Anivoq nummer 10, Ari Hermann, anisimmat. Indkast. Nummer 62, G-44-mut. Knudsen. Unammineq siuliani eqqarsaatigalugu massakkut pissanganannginneruvoq naammassiartorneq pissanganarsinngaatsiaramik. Suu, NÛK-kkut. B-83-ilu. Aap. Nuannersingaatsiaraluarput massakkulli. B-67 arfinileraaqasoq G-44 ataaseraaqqavoq. Oqarsinnaavugut annertuvoq ukioq kingulleq naligiittaqattaarput G-44-kkut, taamatut kinguaqqatigineq ajorput ukiut kingulliit. Suu, malugisimassagamikku aamma ukua, suu, arlallit nutaajunerat, holdit nutaaq imminut nassaariniaqaartussaassagami ila. Suu. Taamaappoq. Steve Broberg siumut, saamiata tungaanut Sakurat Zeeb tuneriaraluarpaa kisianni arsaq anisittoorlugu. Indkast B-67-imut. Niklas Thorleifsen, Hans Brummerstedt, John Lue Broberg. Uterteqqillugu Aputsiaq Birkimut. Målimiittumut, Brian Rosing Kleistimut. Saamiata tungaani. Niels Svane. Ingerlaartillugulu Morten Gade Nystrup. Niels Svane qutsiakkut Norsamut. Niklassimooreriaraluarpaa arsaarneqarlunilu. Frispark. G-44-mut. Niklas Thorleifsen frisparkiliorsimavoq. Carl Frederik Grønvold. Frisparkissalluni piareersarpoq. Steve Broberg siumut arpatasseriarpoq kisianni iliminik tunisaqanngilaq. Brian Rosing Kleistilli arsaq tiguarlugu ingerlaannaq. Aputsiaq Birkimut, Patrick Frederiksen siumut, Morten Gade Nystrupimut, siumoriaali iluatsinneqanngilaq. Soorlu muminnermi eqqartorsimagaat ukua tunuatungaaniit sinaanut siumut sakkortuut qutsiakkut tunniuttaqattaassallu immikkoortut. Suu. Aappaani taakku B-67-ermiut assut atortaqattaarpaat iluatsittaqattaarlugillu. G-44 siumut Periaraluarpaat iluatsinnaguli John Louis Broberg periarfissarsiorpoq. Iserteriarlugulu kisianni asserneqarpoq. Knud Brandtiunngikkuni. Knud Brandt. Suu. Ilasiannguaq Martinseniunngikkuni. Aa, indkast. Ilasiannguarpasippoq. Qeqqanullu. Assigiikkuinnarmi. Ja. Ungasianik. Frederik Funk qeqqanut aamma Norsaq Lund Mathæussen tunigaluarpaa kisianni Norsap niaqquminik iserteriakkani qutsinaarlugu målit qulaallugit arsaanimmat G-44-mut målspark. Takannalu målimiittoq Orla Isaksen Mølgaard piareersarpoq målsparkissalluni. Siumut. Patrick Frederiksen. Siumut. Aputsiaq Birkemut, Niels Svanemut. Arsaq ingerlaartoq B-67-ikkut assut pikkoriffigisarpaa taanna arsaq ingerlaartorujoorlugu. Suu. Eqqissillutik. Naqqaninngaanniit. Suu. Uterteqattaarlugu tuniuattaamik. Utaqqikataleraangata ammartoqartarluni. Suu. Karl Brandt. Anaamik Ilasiannguaq. Sakoatsip. Sakoatsip. Kisianni arsaq anisinneqarpoq Christian Knudsenimit. Taamaalillutik indkast. Ingerlaannaq siumut tunniuteriaraluarpaat Aputsiaq Olsenimut kisiannili Aputsiaq Birkip aamma siulliuffigalugu arsaq. Siumut B-67-ermiut ingerlappaat Niklas Thorleifsen siumut Frederik Funkimut. Frederik Funk. Arpatassalluarneqarpoq kisianni målimiittup Orla Isaksen Mølgaardip arsaq siulliuffigalugu aajuna tiguaa siumullu isimmissallugu piareersarluni. Imminnut ilikkarluarsimasoq malunnarpoq Aputsiaq Birkikkut Niels Svanelu. Suu. Kiorpaaluit manna suleqatigiinnikuugamik forsvarimi qeqqani. John Louis Broberg, Norsaq Lund Mathæussenimut. Ala. Norsap iserteriakkani marloriarlugu iluatsingajakkaluarpaa. Målmandi. Frederik Funk, periarfissarsiorpoq. Tunisassarsiorpoq. Aap, John Louis Broberg tunillugu, John Louis isertitsineernissaminut piareersarpoq. Kisianni G-44 arsaq peerneqarpoq. B-67-imilli aamma assersuisunut siulliuffigineqarluni. Niels Svanep målimiittumut, Brian Rosing Kleistimut. Arsaq anisimammat linjedommerisup Allan Eriksenip arpalasuaqqani qullarpaa. Indkast G-44-mut. Saassussarfimmi talerpiata tungaatigut. Sivisulaartumik B-67-ikkut G-44 paanianiittaqattaarput. Kisianni massakkut. John Louis Broberg ingerlaannaq Patrick Frederiksenimut. Arsaq Lund Mathæussenilli. Ilasiannguaq Martinsen. Arsaq kanaarpasik. Ja. Taamaattumik Norsaq Lund Mathæussen mianersoqqussunnittaavigineqarpoq. Frispark G-44-mut. Minutsit 68 ingerlareersullu. Ullumikkut unamminerit aappaanni AIK-lu B-67-ermiut aamma paarlaalerput. Misilerpoq nummer 26, Amos Rosbach. Rosbach. Aniartorluni taakku. Amos Rosbach. Amos, Mister Amos. Frederik Funk, taamaattumik Frederik Funkip anføreritut ilisarnaatini John Louis Brobergimut tunniuppaa. Tassa Aamu sikussakkunni nalunngilarput. Sukkasoorujussuuvoq aamma. Arsarneq aquttarpaa. Imatut ilani ulorianarlutillugit. Aamma sukkasoorsuarnik arsartoqartarpoq, Kussammiikkaangami. Massakkut B-67-imi arsartarpoq. Aputsiaq Birch ingerlaartillugulu Niels Svanemut saamiata tungaanut. Minutsit 69 ingerlareerput, B-67 arfinileraaqquvoq, G-44 ataaseraqqasoq. Ingerlaartillugulu Christian Knudsen. Siumut, John Louis Brobergimut. Amusimut. Uterteqqillugu. Niels Svane. Christian Knudsenimut. Niuteqqillugu. Aputsiaq Birchimut. Aputsiaq siumut. Patrick Frederiksenimut. Ingerlaannaq Norsaq Lund Mathiassenimut, Norsaq aappakaalluinnarpoq aammalumi. Oi. Isertilluaralugu, isertillugu. B-67 arfineq-aappassaanik isertitillugu minutsit 70 ingerlareersullu. Aamma aajuna arlaasoqaqqinnialerpoq tassa. Norsaq Lund Mathiassen. G-44-miut piareersarput. B-67-imut. Nummer 11 isissalluni piareeqqavoq aajuna. Tika Larsen. Anillapporlu aajuna nummer 4. Karl Frederik Grønvold. Atii taakku tunuarsimasut paarlaattaqattaarsimagunarpagut. Ja. Tamarmik ilasiannguaatittarlugit. Karl Frederik. Karl Grønvold iserluni nummer 11, Tika Larsen. B-67 arsamik tiguseqqipput, ingerlatiinnarlugulu minutsit 71 ingerlareersut. Niels Svane. Amos Rosbachimut. Amos Rosbach. Niklas Thorleifsenimut. John Louis Brobergimut. John Louis uterteqqillugu. Norsaq Mathiussen. Arsaarneqarporli. G-44-miunit. Arsarli Niklas Thorleifsenip anisimmagu. Indkast, G-44. Indkast, Aputsiaq Birchimilli siulliuffigineqarluni. Amos Rosbach, qanut. Amusimut. Arsaarluavillugu. Ja, nummer 26. Alaavik. Singajakkaluarpaat. Suu. Kisianni B-67-imiunit arsaq siulliuffigineqareerluni. Siumut ingerlanneqarpoq. Tatorpiaata tungaatigut Niklas Thorleifsen. Hans Brummerstedtimut. Hans Brummersted qeqqanoorlugu. Aammalu John Louis. John Louis Broberg. Periarfissarsilluinnaraluarpoq pitsaasumik kisianni isimminnarlulaaramiuk. Ja. Marluk pingasut. Suu. Aajuku B-67-ermiut arlaannialeqqipput. Aniartorpoq Aputsiaq Birch. Isertinneqarlunilu nummer 5, Peter Knudsen. B-67 paarlaapput, anivoq nummer 13, Aputsiaq Birch, iserluni nummer 5, Peter Knudsen. Målspark, G-44-mut. Tassa. Ola Isaksen Mølgaard, siumut isimmitsivoq. B-67 aamma ukiorpassuit anførerisarnikuusaat Peter Knudsen. Suu. Isertinneqarpoq. Angivallaanngikkaluarluni atuallaqqittoq nukittullullu. Suu. Forsvar qeqqaniittarpoq aamma Peter. Suu. Aamma B-67 periarfissarsioqqipput. Aap, John Louis Broberg iluatsinngilluinnaruarpaa. Steve Broberg, Patrick Frederiksen. Nusanneqarpasikkami. Soorlu akikilaartoq. Suu. Kisianni. B-67-ermiut ingerlaannaq arsaq siumut ingerlateqqippaat qeqqanoorlugu. Kisianni. Qutsinaalaarlugu. Ja, Niklas Thorleifsenip qeqqanooriakkani sakkortuneramiuk animmallu G-44 målsparkeqqittussanngorput. Minutsit 74 unamminermi uani ingerlareerput, minut 16. Dommerillu Daniel Jakobsenip ilassutissai kisimi amigaataapput. Unalu unammineq tassa naammasseriarpat nalunaaqutaq arfineq qeqqanut aamma unamminerup tullia TV-kkut aallakaatissavarput, tassa Kussak 45 Qasigiannguit aammalu Kaassassuk Maniitsoq unamminerat. Taakku pissanganarsinnaapput. Suu, ilaana. Aajuku paarlaaqqipput. G-44-miut nummer 29 iserpoq, anilluni nummer 14 Ilisiannguaq Martinsen, iserpoq nummer 29 Aalunnguaq Danielsen. Målspark. G-44, Ole Isaksen Mølgaard. Siumut isimmitsivoq. Aputsiaq Olsenimilli arsaq siulliuffigineqarpoq, sinaatigut Sakuat Zeeb arpatassinneqarpoq, Sakuat Zeeb qeqqanoorlugu. Ala, aammalu periarfissarujussuaq Aputsiaq Olsenip pissarsiaraluarpaa. Tunisikkaluarpoq. Kisianni målit qulaakkamigit aajuna arriillisinnaanera takussavarput, Sakuat Zeeb saamiata tungaani arpatassinneqarpoq. Sakuat aajuna Peter asseraa Aputsiap iserteriaannarpasikkunaraluarpaa. Kisimiilluni. Ja. Arsamik ingerlatseqqipput Niels Svanep Peter Knudsenimut. Saamiata tungaatigut Christian Knudsenimut. Christian Knudsenip Niels Svanemut. Ingerlateqqillugu Hans Brummerstedtimut. Hans Brummerstedt talerpiata tungaanut Niklas Thorleifsenimut. Amuusimut, Niklasimut. Sinaatigut Hans Brummerstedt qeqqanoortussanngorlugu. Qeqqanuugaalu iluatsilluaraluartoq. Suu. Ingerlateqqinnerani inoqannginnami. Taamaalluni G-44 arsaq peerpaa, B-67 saassusseqqipput, sinaatigut Hans Brummerstedt. Tunuarneqaraluarpoq Amos Rosbachimit kisianni sakkortuneramiuk Amuusip tunniuteriakkani målspark. Aajuna arriillisinnaanera takussavarput Hans qeqqanut aatsaannguaq. Qeqqanut tunniukkaluaramikku malinnaasoqannginnami. Tassa minutsit 13-it amigaataapput ilassutaasullu. B-67 arfineq-marloraaqqavoq, G-44 ataaseraqqasut. Tassa immaqa ilimagisatsitut unammineq ingerlavoq. Suu. Aamma John Louis inissilluavillugu. Assut måleriallarpippoq John Louis. Norsaq Lund Mathæusen, aamma tassa pilleqatigaarlugu arsaq inissilluavippaa teqeqquatigut John Louis. Uani unamminermi isertitaasa pingajussaat. Aap. Pingasoqaqo. Ja. 8-1 B-67-imut, minutsit 78-ingajaat ingerlareersut. 8-1. Tassa oqartarnerattut ilakunut målerluni nuannernerpaavoq. Qanorli hattrickerluni. Suu. Aamma nuannaarnertalinngikkaluarlugu ajugaasimaarnalaassaaq. Suu. B-67 arsamik ingerlatseqqipput. Qeqqanut John Louis, Niklas Thorleifsen tuneriaraluarpaa iluatsinnaguli. Ingerlaannaq Patrick Frederiksenimut. Patrick isertitseriaraluarpoq asserneqarlunili. Stevie Broberg. Siumut. Aputsiaq Olsenimut. Niuteriaraluarpaa iluatsinngitsumik. Brian. Arsarneq sukkasarnermik. Ja. Atit Uniullattaarnalaarput. Suu. Kingusinaarnalaarluni. Utoqqatsissutigissavarput. Niklas Thorleifsen, simut, periarfissarsivoq. Aap, isertillugulu. Isertillugulu. Norsaq Lund Mathiussenimit tunilluarneqarluni. Suu. Norsaq assisteqaaluppaa uani immikkoortup aappaani isereernermi kingorna. Niklas Thorleifsen. Tassa G-44 immaqa qasuleqqapput. Ja, minutsit. Ni. Aamma. Kingulliit isaatitsillugu saavittaqattaarput B-67-ermiut. Immaqa oqaatigisinnaavarput målit qulingiluat ingasappallaangajappoq tassami ila G-44. Suu. Eqqartorparput. Ja. Taamaammat takusinnaavarput arsartut taarseriangaatsiarsimanerat. Ja. Nutaamik. Holdilioramik. Suu. Imminut nassaareqqaarniartussaassapput. Imaassinnaavoq ukiut qanittut. Suu. Ingerlanerani una generationsskifte ajunnginnerusumik takusalerigut. Suu. Ingerlaannaq sukkasuumik. Ja. Niklas Thorleifsen. Periarfissarsiorpoq. Iserteqqillugu John Louis Brobergimut, John Louis tikinneqarpoq, Hans Bromarstetimut tunniullugu. Niklas Thorleifsen iserteqqillugu. Naqqaninngaanniit Niels Svane. Patrick Frederiksenimut. Talerpiata tungaanut. Paavoq. Titarneq sinaani. Norsaq. Ja. Norsaq utaqqiunaami. Taavalu arsaq ajoqusersorlugu. Ja, Aputsiaq Larsen sinaani dommeriusoq. Arfalasuaqqaminik qullaagami. Minutsit 80 ingerlareersut B-67 siuaqqallualaarpoq quliiluaqqalluni. G-44 taasaraqasut. Paarlaaqqinniartut. Ukunani aamma B-67-ikkunni aamma ukiorpassuit midtbane qeqqani aqutsisuusartoq aamma ilaanngilaq seeqqululluni Maasimaqi aamma arsalerillaqqingaatsiartoq. Arlaqarput B-67-ikkunni skadeqqasut. Taamaakkaluartoq suli arsartuissaaqaat. B-67 tamarpaartaarpoq. B-67-imilu aamma paarlaaniaqqilerput. Aajuna niartorpoq Patrick Frederiksen. Nicky Petersen. Isertinneqalerporlu nummer 11, Nicky Petersen. Aamma. Aamma G-44-kkut paarlaaniarput. Nummer 47, Christoffer Lyberth. Piareerpoq isissalluni, uanilu aniartorpoq nummer 26. Nooraq Olrik. Qaqineripput G-44-miut. Aamma Rosbachimillu niaqummallugu peerneqarluni. Aamma G-44 paarlaapput. Anivoq. B-67 arsamik siumut ingerlatsipput. Nummer 26. John Louis Broberg. Nooraq Olrik iserluni 47. Christoffer Lyberth. Tungaanut. Hans Brummerstedt. Niklas Thorleifsenimut. Qaangerlugu. To. Ala. Ala. Målmandi piareersimaneratigut naqqatarpaa. Ja. Naqqatigut qaninnermut måleriaraluartoq Niklas Thorleifsen. Annaammagu. B-67-ikkut hjørnesparkertussanngorput. Minutsit 83-ingajaat ingerlareerput, B-67 qulingiluaqqasoq, G-44 ataaseraqqasut. Pointit pingasut B-67-imut ingerlarujoorput. Tassa suli angusinnaagunarpoq. Salloq. Niklas Thorleifsen qeqqanooriaraluarnermini iluatsitsinngimmat arsaq anigami. Målip tunuatigut. Taamaalillutik G-44-miut målspark. Minutsit arfinilingajaat dommerillu Daniel Jakobsenip ilassutissaa kisimi amigaataapput. Tassa. Sivisuinnaarput. Soorluuna una unammineq naammassinissaa utaqqeqqatiginnalerupput. Suu, aamma. Taama siuaqqutigisillugit imatut pissanganannginnami kikkut ajugaassanersut, ja. Aap. Kisianni talerpiata tungaanut tunniusseriaraluarpoq Christian Knudsen, kisianni arsaq animmat. Indkast, G-44-mut. Tassa G-44 indkasterput. B-67-imit siulliuffigineqarluni Christian Knudsen, Peter Knudsenimut. Amos Rosbach, Peter Knudsen, timut Niels Svanemut, Christian Knudsenip talerpiata tungaanut, Niklas Thorleifsenimut. Aamma suli talerpiata tungaanut Hans Brummerstedtimut, Hans appakaakkiartorpoq qeqqanoorlugulu. Alaavik tunniulluaavikkaluarpaa. Suu. Hansi una unammineq unammilluaqaaq. Suu, assut. Målinngikkaluarluni kisianni saassussaqataasaqattaarpoq, suu. Ulorianartitsisaqattaarluni. Matoqqatillugulu takanani tunuata tungaanut kisianni. Suu. Assut saassussaqataasaqattaarluni aamma. Tassa. Qasujaatsutut, suu, nalunngisarigatsigu aamma. Atorluarpaa konditioniginnini. Suu. Aputsiaq Olsen. Arsamik ingerlatserujoorpoq. Arsaarneqarlunili. Ingerlaannaq siumut Niklas Thorleifsenimut talerpiata tungaanut. John Louis. Periarfissarsiorpoq aamma uterteqqippaalli. Amos Rosbach, Niels Svanemut. Amos Rosbachimut ingerlateqqillugu. Norsaq Lund Mathæussen, Amos Rosbach, Hans Brummerstedt, uterteqqillugu. Amos Rosbachimut. Qeqqanut Christian Knudsen. Nicky Petersen, Amos Rosbach. Talerpiata tungaanut Niklas Thorleifsen. Periarfissarsiorpoq, aammalumi iserteriaraluarpaa, asserneqarlunili. G-44-miut arsaq siumut peerpaat kisianni B-67-imit aamma siulliuffigeqqinneqarpoq Hans Brummerstedt talerpiata tungaani. Qeqqanoorinissamut periarfissarsiorpoq uterteqqillugulu Amos Rosbachimut. Qeqqanut Niklas Thorleifsenimut. Saamiata tungaanut John Louis Brobergimut. Christian Knudsenimut talerpiata tungaanut Hans Brummerstedtimut. Hansip qeqqanut aamma torrallallugu. Isertillugu Nicky Petersen. Naa, John Louis. John Louis sisamassaani isertitsivoq. 10-1, minutsit 87 ingerlasullu. Aajuna arriitsinnaanera takussavarput. Hans Brummerstedtip talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanuugaa. Attorneqarnani assersuisaninngaanniit aamma uani tikinneqannginnami. Suu. Inissaqarpallaarami. Suu. Aana John Louis. Inissiinnarpaa. John Louis iligisartagakuni pillarpai. Suu. Aana arriitsinnaanera takussavarput. Qatorneqartoq. Aap. Suu. Sisamassaani John Louis uani unamminermi isertitsivoq. B-67 quleraartillugu. G-44 suli ataaseqasoq. G-44-miut aamma iluatsillugu paarlaaqqipput, Steve Broberg aniartorpoq. Tunniunnerlorujussuarpaa. Sakoratip. Måleqqinnissamut periarfissarsiorpoq. Soorluuna frisparkertussaassasoq naallertikkami. Niels Svanep, Sakoratip, uani. Kingusinaarluni. Ja. Kisianni aamma taama sakkortutiginngilaq naallertinnera. Frispark G-44-mut, minutsit marlungajaat. Dommerilli ilasatai kisimi amigaataapput. Takussavarput G-44-miut isertitatik ilaqqilaarsinnaassaneraat. Immikkoortut siullermi Aputsiaq Olsen isertitsinikuuvoq. Uani unamminermi isertitaat isertillugu G-44-miut. G-44 paarlaapput. Aajuna. Anivoq nummer 7, Steve Broberg, iserluni. Luka Svendsen. Nummer 6, Aputsiaq Sandgren. Qanoq. Olaavik. Iluatsinngilluinnarpaallu. Peerneqarpoq. Inuusuttoq. Arsarliisimminnerliorpaa Luka Svendsenip ingerlaannarlu B-67-ermiut. Nicky Petersen. Siumutsaassassapput. Aamma. Arsartuaruarpoq. Ja. Kisianni nummer 9. Aalunnguaq Danielsenimit angumerineqarluni anisinneqarpoq, taamaalilluni B-67-ermiut qeqqanoorussanngorput. Minutsit 89 sekundillu 20 ingerlareersut. Nicky Petersen qeqqanoorulerpoq, talerpiata tungaaninngaanniit. Niaqummilluunniit peerneqarpoq G-44-miunit. Minutsinngooq pingasut. Dommerip iluatsitaat minutsi. Tillægsminut på 1 minut. G-44-kkut periarfissarsiorput saamiata tungaatigut arsaq ingerlaartippaat uterteqqillugu Knud Brandtimut. Aammalu ingerlaartillugu arsaq. Tassa målerniarsarisoqarpallaarunanngilaq aamma. Ja. Minutsit pingasungajaat amigaataapput massakkut. Attorneqarpoq Amos Rosbachimit. Frispark. G-44-mut. Anføreriusoq Knud Brandt takanna. Arsaq siumuissallugu piareersarpoq. Skadertoqarnaveersaarneq immaqa, ja, pingaarneruinnarpoq. Suu. Massakkut. Tamanik. G-44-kkut unamminerit allat gruppeqatiminnut suli kampi marluk, ja, unammisussaapput. Aqagu Eqaluk 54-imuussapput. Aa, pingasut. Suu. Suli kampi pingasut. Suli chanceqarput. Suu. Aqagu Eqaluk 54-imuugaluarlutik aqagu IT-79-imut. Suu. Taavalu sisamanngorpat K-33-mut unammisussaapput. Arsaq peerneqarpoq G-44-miunit. Siumut Aputsiaq Olsen tuneriarneqaraluarpoq aammalu Peter Knudsenimit frisparkiliorfigineqarsimammat. G-44 qeqqata nalaaninngaanniit frispark pissarsiarivaat minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu. Kisimi amigaataapput uani unamminermi. Erniinnannguaq tassa arfineq-qeqqanut aallartissapput Kussak 45 Qasigiannguaniit aammalu Kaassassuk Maniitsumiit unamminissaat aammalu aamma KNR TV-kkut aamma toqqaannartumik aallakaatinneqassalluni. G-44 periarfissarsilluinnangajakkaluarpoq. Christoffer Lyberth periarfissarsingajakkaluarpoq. Ingerlaannarlu B-67-ermiunit talerpiata tungaatigut ingerlanneqarluni Nicky Petersen. Qeqqanut Amos Rosbachimut, Amos Rosbachip Christian Knudsen. Tunivaa saamiata tungaanut Niklas, tassa, Thorleifsen. Unitsilluarippa arsaq. Ja. Sukkaqisumik periarfissarsiorpoq qeqqanoorlugulu aammalumi. Ala. Isertinga. Taamaappoq. Måli napasui eqqorujussuaannarlugit. Taakasuli aalagunarput aamma. Iserteraluarpaa Christian Knudsenip kisianni målit qulaatingaatsiarlugit. Dommeri tassa sikkangajalerpoq. Una arraatsinnaarneq takusinnaavarput Norsaq Lund Mathiussenip isertingajalluinnaraluarpaa. Soorluuna isimmippagu dommeri siggaumaartoq. Aappi tassa taamaaliorporlumi Daniel Jakobsen. Taamaalillutik B-67 qulereerlutik ajuallualaapput G-44 ataaseraartut. Erniinnannguaq unamminerup tullia aallartilereerpat maanngaanniit aallakaatitsineq nangeqqikkumaarparput. Ja, han siger ikke noget. Slet ikke. Han snakker med dig.